Wazanendlebe ngizenendaba. Allegedly. Ey bafethu, ey sayisutha induku izolo. Ey sashaywa izolo bafethu. Yo yo. Asishayiwe izolo. Shawe eGauteng. Sishawe eMpofana. Simabokoboko. Ya hayi kodwa ke sizamile ngani zakwethu. Ey. Sizame kakhulu, sizame kakhulu. Yabona sisukele eGauteng ngoba siyitshela ukuthi eGauteng hayi amanzi amancane bazoweqa nje. Thina sathi ukuthi sizoncedisa ngapha. Hawu umzila besiwugadile impela umzila. Inkinga nje iyodwa ke phela niyazi ukuthi laba kwagogo banomkhoshosho, indlovu zinomkhoshosho, even idayi inomkhoshosho kodwa bingekho kidayi. And then i-EFF, hayi i-EFF ayinalutho. EFF vele iza nje kuma by elections eyazi ukuthi izoyitholela lo 3 wayo or 4 wayo ihambele. Ayihluphi, ivotelwa nje ikhansela, unkosikazi wekhansela nezingane ezimbili zekhansela ishayile. Ayinabantu abaningi abavotayo. Besiyabuya ke izohlekisa ngathi. That's one thing I hate about EFF. They lose everywhere but whenever they come back kuma by elections bedliwe they will come and mock us for whatever reason and they are the weakest link la kahle kahle kulama parties athalelwe umuntu omnyama. EFF is the weakest link. Instead of focusing in making sure that they correct the mistakes that are causing them to lose everywhere, they come and mock us. They don't do anything. Kahle kahle they are the ones who are letting us down. So that's why I always say these people are not with us, they are with the GNU. It's just that they are not accepted there, but they are knocking. They want to be part of the GNU. They want everything to continue as it is because they are not challenging. They are not doing anything, those people, except mocking the MK. That's all they are good at. Hayi, inkatha yididi. Awu mfethu, yini lento eshoyo evidweni? Ididi inkatha. Ikudidile? Inkatha. Ikudidile? Inkatha yididi. Ikudidile inkatha? Ididi inkatha. Ayi, iyabheda vele inkatha ngoba akukho nayo la iwine khona, nayo ilandela emuva nje. Into abayaziyo nje MK pye pye MK pye pye, kodwa phela bayi-GNU bawinile. Inkatha yawena uphinda. Angithi- Angithi vele bayi-GNU, uma kuwineza kwagogo nabo bawinile. Akusiwubhuti wami uShenge umkhulu. Hawu, ngawubhuti nekhehla lelo mdodo. Ya, ngiyantshela bafethu, cha sizamile. Okubuhlungu ukuthi thina siyancenga bafethu, siye la siyakhona singenawo namandla okuya la siyakhona. Sometimes yabona nje, sometimes siyahamba singanawo ngisho imali yokubuya thina, singanayo even imali yokubhukha yokulala, yabo nje. Kulokhu besinganayo even imali yokulala, yabo, besingana next. Safosta nje sathi hayi, siyaya laphaya, yabo, sihambele i-MK thina. Uyabona uma ngabe isikudlile le bug le ye-MK vele kuba nje ya awunqendi ukusuka uhambe uye nje endaweni wazi ukuthi anginangisho imali yokudla la ngiyakhona, anginamali yokubuya, anginamali yokulala, but uye sizile sikhona la sesowokha manje sosuka la eMaritzburg sishaye imashi sibheke eJozi. Sizowoka bafethu, abangapha ngaseThekwini babekhuphuka basibheke endleleni.